na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. Ready sa GB. Bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Ready sa GB. Ready sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon! Marena hapon Bicolandia. Ibalong ha. Marena hapon po sa kabos ng mga parantabay kan 3D sa GB ngunya na Biyernes. Atun sendo sa karayambot kan opisina ni Albay 3rd District Congressman Raymond Adrian Salceda. Alagad parlamentras katawantaan ni Dalan ang mga pagribad dyan sa luwas para sa coverage ka ni Balong Street Dance Presentation dyan sa Villamor Subdivision sagod dyan sa Ibalong Park sa Barangay Puro, Legazpi City. Maranganit medyo nag-uraw-uraw na kasubago bagong nagpuon abaan ng uran maranggad. Pigiling ko sa mga partisipantes sa abaana. Durumog na itong maray. Pati sa mga miron, kundaing darang mga pamandong, sigurado man na dumog. Pero medyo mareray na kidiit. Nag-ora-oraw na. Siyam na contingents ang nagpapartisipar dyan. Vying for the top prize 500,000 pesos. Igwa pa kay mga special prize. Kaya kung surety on, may contingent na pwedeng mag-uli. Igwa kay mga 7,000 o 700,000 or sumubra pa. Depende kung igwa pa sindang mako ang mga special price. Ayan. Tapigos garan sindago yung pigapod na dyan sa mga gilid sa pig-agian kan na mga partisipantes. Igo yan ki mga huwes, mga judges na magrado sa inda. That is apisar kan mismong presentasyon ninda, street dance ninda dyan sa intablao sa tinampo sa tangod ka ng tablado. Sige daw, aramo ta daw kung ano ang yaon sa kinamumugta kanungo niya ni Karen. Karen, go! Nasyang na contingent, 5 pa sa natabi Director Edwin, ang nakakalistik is Hotel Among Subdivision. Ang presenting yaong pa ng digdi sa Del Amor sa may Sihoy. Iyong tribune pinag, alis sa Ciudad Legazpi. Sabi ko nga ni Kasubat na Sige. Na ano yan ang pagpunta digdi sa may Sihoy. Kailan sa ang pagbilang ko, 10 minutes din kami na puro by digdi. Nag-exhibition pa sila. Bago sila umusa, digdi sa may kahalabaan kang Rizal Street. Bale, ining na tulibusinag, igwa ininin sa pulaono na float, na sakay-sakay ang sarong bayong na karakter, na susundan inikan na sarong koryol na karakter, matibayo minasayaw na daraga, ating kasunod kay ni na tulong ibalong karakter sa si Hanjong Baltog atin si Bantong. Bale, tabi Director Edwin, sa mga participantes na maparali sa Spirit Dance Competition, uto pa sa nasa Siol, minapuon pa sa nakan sa indang pagpuro by Riley. So, bali man so, nagsusunod sa inda, uto pa sa naduman sa may Barangay Polkan, Barangay 18, Kapaangan East. Dahilan ta, na sistema gaya ka na parada, kita 1 gigap. Dahilan sa nga ni inaday ini magsurutuan o maggurubaranggaan sa oras na magruelo ang gabos na mga performers kan kada team. So yan muna tabi adila. Ay Karen, maiapat lang ako sa kada contingent per katawo.
na mga participantes. Day ko sabi Director Edwin Cherto, pero dakol ini actually dakol ang kada row. Day ko man Cherto kung pira ang figure kan kada participantes, day ko man naapot. Pero may naapot ba ako sa rong contingent, ano? Bilang kan mga participantes ninda, more or less 200 katawo. Pwede daw ang mangyari na kung 200 katawo ang sa rong contingent. posible, pwede yan. Kasi siguro, sistema gayon, padara ko lang key participants, kada contingent, inyo kayo sistema. Day ko lang sir kasabi sila pa. Day ko iyan naapos kaya Councilor Shelton Lahara. Pero kung ma-observe mo ng gas, talagang aloy man ang usad kan parada, sa dakulang managad mga participants or contingent na minasarabay, budak minabarayli, digdi sa maya kada tinampo. Kumusta ang kamugtakan ninyo? Taga-Subago baga, nagparauran, kumusta? Rurupit na sa mga participantes o baka nagburulos na sa mga make-up ninda? Yes, Sir Ronda, tama katabi, Direct Edwin. Rapito na, kadagda ng mga contingents. Sa malak ka bago mag-phone ini nga parada, inabutan ng inikiluran dito sa Maysel Amos Subdivision. Nagpuro kayo na pa, mga pirang minuto, nagdesisyon ng magsirong dito sa Maya Sea-Oil Maysel Amos Subdivision. Sa kundai, talagang durumubon ang mga ini. Pag-abot ka na alas 3 minabon, 3 o'clock p.m., rain or shine, pinaprosesyon na iyan digdi sa may Rizal Street. Dahil ang sasabi kan organizer, dapat eksaktong 3 o'clock p.m. magpuro unaan mga ini. Kaya ngunyan, ansiste, maski di tubig-tubig tinampo ka ining Rizal Street, minaralapiga talaga ang mga contingents bilang parte pa yan. Kan sa indang pagpuro barayli, same choice, same mga uro arte-arte digdi, dawa mateksikan ka si Dugi, padagusan pagbayli mo dahil parte yan ng pagbayli kuda i-judge pa yan kahit mga kurado na nakabantay dito sa may Rizal Street. Bot sabiyon, tayo naman sa nang durumog na, di kalaligot na. Iyon na yan. Pero siyempre, ano ba dyan ang mga itsura ni bata mahal bagan magpa-makeup kung mga muksingo na yan, party na yan kan kompetisyon. Roger. Yung mga anti-ate talagang di ka piling mag-activity. Dawa ka taksikan tiktuki. Dawa ka dumog ka. May isa na sa parte pa iyan kang sinajad sa indaan. Sa indang pag-smile. Sa indang pag-baili under pressure. Atin sa kao kayo ng kapitiyan. Sa indang personal. O sa ganyan, yaw na digdi sa may tulay na Tripo Pinag. Ang Tripo Hobedes, nag-standby na digdi sa may Sea-Oil Gasoline Station. Parang ito sabi Direct Edwin Karen. Mapasabi Karen sa mga update na restanto, dumakita sa kinamamugtakan ni Joshua Bino. Idol kamen! Yes, Sir
yan. Ito ba ko man, ano yan, o yan ang... Bagay na drum na yan, buda iba pa mga musical instruments. Oh, gulpe. Iyo ka para i-reading kan iba, so duwang kikita-kita dyan sa likod. Igwa? Wa arata. Pigsarang gato sinda, seed money. Tapos yung pangguro gasto baga, Kaya pala. talagang kaitong panahon pa o so moderno na ngunyan? Oo, pinagsunod sa arga. Maray na hapon tabi. Yes, maray na hapon sa imo, Sir Edwin. Maray na hapon sa tayo mga paraan tabay. Nakaagi na ligid sa kuya. And itong ibalong banners, as in ang mga major sa drum and lyre corps ka na Johnnycom. As in, sa kuya lokasyon ligid direct po sa may Ampangan kan LCC Malls Legazpi. Nga manigian primerong contingent iyo ang tribo Bangkero kan Barangay Bangkeruan, Legazpi City. Nakasulog ini direct para duman sa mga paray na yugta sa radyo. Nakasulog ini kulay orange na
Yan na sa tabi Angel, ano. May arrestanto dumagata sa kinamumutakan ni Idol. Ang sa kuyang pinakang idolo. Jimmy Nasalita. Jim, how are you? Garo lugod, nawara na si Jimmy, oh. Jim? Hello? Hi. I miss you. Sina pa ito na kita. Sa mga oras na yun, Director. May distansya, may kondo. May nagpapasali dyan. Baka parte kan pigapod na moving choreography. Kaya May exhibition. nag-perform siya dyan. May exhibition dance. Hindi nagpondo, tapos nagpondo. May notisya na nadigdi sa lugar na ini, igwa ki dapat performance, igwa dyan ki magrado. Pero survey pa lang sa AM station. Oo, yun ang fight dyan. I-survey yun. Okay, so, digdi, naloy na, Director. Aha. Ay, kami nag-hero. Pag pinagtatanaw mi sa likod, ay, nag-hero. May ampangan sindakan barangay Dinagaan, ano, sa may NFA. Yan, kami medyo mauro atraso pa. Oho. Yan. Marena hapon kay Emmy May. Good afternoon. Yan, watching live from Hong Kong. Yan. And kay Chill Rosario, saan po ang mga street dancer banda? Yan po siya from Villamor up to Ibalong Park. Yan po. Diyan po, sinda oning Rizal Street, diyan sinda ma-perform. Ano? Kaya, perang kilometro yan na June, mga almost 3 kilometers man gayod, na lakaw-lakaw, no? Ali diyan sa Kabaangan. Sago digi sa Puro, pwede mga more or less mga 3 kilometers man. Okay? Sige. Bueno, si Alar Mario. Sa iyan. O, digdi sa sawangan.
Ano yan sa guto? Ramot sa goto. Lugaw. Special may, lugaw. may bunay. Kumusta palit namin dyan, Alta? Ano din na pwede dyan maglaog ang mga bihikulo sa lugar na yan? Bawal na tabi, direct. Tigdi sa... Pinanuan po. Hindi sa may, o yan ang Linyon House, sa may, Victory sa may Sleeping Lion. Igwa pa dyan. engineering. Ang pagpasiri mo naman sa Ibalong Park, di ka naman makakalusot na. Dahil ka na, sagot ka sa... Hanap buhay sa mga tao. Ako dyan. Aba, O duman may nalusot pababa. Gutong may rabot na yan. tigdi sa may sawa. O yan ang patutukan dyan sa Kapuntukan Hill. Pwede.
Okay. Sabi ni Chino Choco, Ibalong Park, akala ko po sa may Sawangan Sinda matapos, Sanutan patabi. Ha? Subago yung park, iyan na Ibalong Park, dyan po ang finish line. So aranin na duman sa marker na Legazpi. Ano po? Nawawara dahil ang sound John. May nag-apot digdi. Nagwara-wara ang sound Besa na po ipacheck me. Ano po? Okay. Sige, nag-apot lang digdi. Yan. Maray na po tabi Chino Choco. Kay Chan Christian Abrera, good afternoon. Kay Coar Advincula. 80s pa sir. Boses mo, hastangon yan. Day nagbabago. Salamat tabi sir. Mientras tanto, si Jomar Bien. Jomar, maray na. Thank you very much, Direk. Oni na sumobil kandi si GB. Oo. Tangod ko. Saan ka ng parte? Isnabon si Chief Reporter, oh. Dahil ko tinino. Kami ko tamiling nasa bago. Mari ka na interview ko yung Chief Reporter kandi si GB. Siyempre yugon mo. Pasay na ka mo pa de. Dapat iyon ka ng driver ko. Naka... Okay, sige. Diretso na kamong duwa. Adi ang location ko tabi pating direct sa likod na portion kan Embarcadero. So, di ba ka sa gate, sa exit, sa Pure Gold, sa tangod kang Pure Gold exit. bago mag-kurbada. Yes, nasa kurbada ng gad. Kurbada. Sumitin po baga pasiring digdi sa itaas. Iyo. Yan, sa intersection. Aha. Ayan ako dyan. And nag-aaralat digdi ang mga tao, nag-aarabutan na. Mhm. So iba hali sa Laucan Embarcadero, nagruluwasan ta medyo saro na sa nanhulog kang takbiste. Mhm. Then may nagkarabot manik di hali sa Victory Village sa may likod na parte. Nakabantay digdi sa mga barangay tanod kan Victory Village. Mhm. Dakor pa mangyari yung mga bihikulo na hali sa may Sawangan, particularmente yung mga motor na sana na didiretso digdi, nagdipil, pero digdi pa sa naiulangan na ipatiko na sinda sa wala, palaog na dyan sa Matukad may sinda. Village. Matukad. Aha. Around that. May nakaagi pa sa nangani. Sarong tricycle baga. So open. So Aha. anong nabanyira kayo ditong sira? Jackpot. Maya, nadaraw ko naman, iluluwas baga, pasiring naman sa Victory Village. Aha. Pinatiko digdi, inipaana. Pero may mga motor na hali duman sa inutang kang Embarcadero, pasiring digdi. Siguro, nagkasarabatan na kayo ni so pretera, so inot ng parinta, nakaagi na nga digdi si Chief Reporter Jimmy. Aha. So malamang yaw na kasunod na ninda so pinakainutan kang parada kaya so mga motor hali duman sige ang arabot pasiring digdi sa intersection then matiko maturkad sinda. Mhm. Maluwas duman may pasubago may duwang daraga digding naghapot kung paano makauli sa tiwi. Ay. Rayo ito. Arayo. Oo. Mapasil. Mapaklay sinda. Tinuro nila ka mga tanod, magtukadigdi. Pagabot naman sa puro, magtotoo, tapos pasiring sa gasolinahan. Mhm. Di ba? Pagabot sa gasolinahan, magbalyo, magaputapot kunain ng SM, mapaklay sinda pasiring sa SM. Day dyan kimalunadan. Wara man malunadan ligdi. Ayo, yan sana. Wara man baga digdig biyahe. Ayo man ang gadano. Oo. At mga ano digdi mga service na nagpakaparada na sa gilid. Iyo. Karang pagdagi kan street presentation. Mhm. So sa ano digdi Philippine Red Cross, ano yun madigdi naka-standby, ano yun madigdi so ambulansya kan emergency quick response team. Mhm. So yun day baga so dakula. Ayo. Sa ambulansya. Aha. Ano yun madigdi naka-standby madigdi, ready na mag-responde. May mga pulis digdi, barangay tanod, tabang-tabang, and karapi-kapi mo na sinda. Yeah. Sanay pa man. Mm. May termos na daraso
Philippine Red Cross. Yan, fight ang karapi-kapi. Luminipot sa panahon baga pagbagsakay ng oran. Iyo. So doon ko niyan dahil may panatanaw direct dahil may panatanaw sa lokasyon ko maski hindi sa may kurbada baga sa tinampong ini na nasa tao kang Embarcadero and Victory Village dahil ko panatanaw. So pinakainutan kan May distansya pa ito. Primero mga iling dyan. So ano yan? So mga bandera baga. Roger, wala pa. Siguro nagilat kayo to. So nag-exhibition. Tama, exhibition mo na baga. Alangan mambayaan ka. Iyo. Diba? So pag nagkiro na nag-exhibition naman sa may LCC, maabante naman sila. Wala pa. Dahil pa natin tanaw. Dahil tumakabante. So doon na din sa tapos. Saro pa siya na yan na contingent. So primerong contingent pa siya na yan. So tribo banker. Isipon mo hilinga, halimbawa araw ka, natapos ito, pagkatapos maabante, masunod so ikadawang contingent na exhibition, masunod ka boss. Tagay mo pwede bayaan. Masunod ka boss. Apera kan siyam na contingents, competing contingents, iba pa may mga grupo dyan, nakasabay pa. Uyuga mo yan, mababanggihan ako digdi. Iyo. At ining siyam na ini, so competing contingents ini. Opter na kayo kita, nag-cover pa kami. Igwa pa kay mga non-competing teams na may mga nagka-reling ako na nagpaka costume. Apira kan siyam. Apera kan siyam. So, apira kayo ni Direk, opter na, sige may pang coverage. malamang kasi pero medyo dahil siyempre Demon maabot sa puntuan pero Demon? medyo madurdiklom sabi na nga siyempre kada saro pagka may exhibition I don't know kung pati so apat na mga hali sa Luwas kan Ligaspi may exhibition man ito apirme so ang pagpundo ka ito ang pagpundo ka may exhibition siyempre pundo man sa parada 5 ang Ligaspi ang 4 sa Luwas. Roger Pulangge, Ligaw, Maanito, indang ano pa yung susaro. Tapos uli mo, sa Legazpi na. Hindi na naman, binanyirang sira, naka-tricycle. Pasahin daw ini. Pasahin ka mo, pasahin, sa indarahon. Sabang na po sir. Sa may sabang man lang. Sa palang. Yan ang problema. Sa may sabang man sa nakuta. Ini o. Dahil pinalaog? Dahil napigpadiritso. Bredo. Ano ini? Ay, hindi so ano, yan pagkain sa NBI, ito kapinuna. Pwede rin paki-aronan ta, baka mailado man yan. Mahilado man ang ganhindi kung sakali. Baka? Araw kan sa kasubago man na tricycle, dahil naman pinalaog, dakul ito, apat na ba niya na ganito sunayin doon. Yogon So, paturukan singda, baka duman na lang siguro madiskarte. May iba, may sarupang van, digdi na nag-agi. Ayan na kayo, sige. Nagapuna. Basta yung sitwasyon digdi, nagharap na lang kami. Nagharap pa kami kan pinaka-primerang contingent, Jomar Bian, DCGB. Aramon tadaw kung siya na so payo, yaon naman si Chief Jimmy. Jim? Mobile can public safety. Diyan sa may Bukanakan Arco, Victory Village. Sa may garo, yan ang so tinampong pasiring sa Elizondo, Buda. So, yan Quezon Avenue. So exhibition ito sa may inutan kanin biyan. Tapos nagpupuro pa rin po na naman dito, tagitin na naman tabi Director. May problema yaon ka sa malipot na auto. Taga-baba man nga rin. Paano mahiling sa udyan ko di? Nagbagal si Boy kan maragsipo na itsaro. Tapos nagrevolusyon. Makaskason pagulan ni Paning Juda, kikik si Paning Juda. Kulang na sana mag-ilaw-ilaw kan mo. Balik kami sa Macau, nakapantukan. Ano mapapili dyan? Basta maawat si Boy. Garo mas na siya. Garo mas na naman sa naramdaman mo ito naman sa Masagos. Ayun hanggang sa Masagos. Masagos. Raman
ka, maraman makahiling digdi sa mo. Dahil man. Tumukob ka digdi sa kaon, may bogo ng mga kahoy. Ay. Oo. Kaya, nag-advance kami. Sabi, puputok na. Ayo. Oo. Ayos na. Sige. Taluton mo na lang digdi. Kailangan magbalik kami. Baga na yung mga taong nakahiling sa nagawin natin nagbalik na ngayon. Bumapati magkarelipodan. So, siyempre, gusto nila mahiling mananggad. So, pagbuto, payukan na street dance sa parada o presentation, pasiring na digdi sa Sawangan Park o kaya naman sa Balong Park. Okay. Kasabay niya to si Boy, Jimmy Nasalita, DCGB News. Sige. Salamat, Abi. May restaurant naman kita sa may lubutan. Tiyaw naman si Karen. Karen, ano na dyan? Yes, Direct Edwin, sa mga oras na ini, tapos na, nakalihis na digdi sa may Belamor Subdivision, ang siyam na mga contingents ka na Ibalong Festival Street Dance Competition. Ang ginibo kaya tabi, Direct Edwin, susub sa nakaulay kung mga organizers ang kanya-kanya contingents. So, tribo po lang anggi, budas to tribo o stick na paujana, ang ginibo, dahil na nag-exhibition digdi sa may Seoul. Dahil sabi, dapat ngaya, mag-usad na sa nangay kita, duman sa istasyon kung sa iniyaon ang mga hurado. Dahil ngaya, aabutan na ngaya kita kiuran, sa digdi kaya sa lokasyon ko tabi, Direct Edwin, talagang malumlumo na ang kalangitan. Yan. Pinagdesisyonan na di na ngaya kita mabarayli, pareho man kan tribo o stick hali sa munisipyo kan Libon, pinagdesisyonan man kan organizer o kan head kan sa indang barayli or performance na tapusin, di man sa tapusin, kumbaga, di na mag-exhibition. Ano siya na? Sa ngayon, Nagralakaw na sana? naglakaw na sana, di nang patugtog. Ang gigiduron, ma-exhibition sinda, duman na sa may parke ka na Kabangan Elementary School, duman na lang data bininda Director Edwin Papadaguson, sa kung magdurubay layli pa nga kita, mauubusan oras, saabutan kita kiuran, so mga make-up na ya kaining mga contingents ni, magkakarulusaw. Termina. Kaya sa ngunyan, present ang sitwasyon, yung mga auto na nagka-stack or na-block duman sa may Belamor Subdivision, nagralaog naman digdi sa may kalabaan sa Rizal Street, digdi sa may parting sea oil. Pero sa iling to, ma-shortcut ini, mali ko ini kung sa imposible, sabi man sila makakausad sa parada, nakalihis pa sana, duman sa may Bangko Sentral ng Pilipinas. So, ngunyan sabi, Director Edwin, klarado na, dahil ng mga tao digdi sa kuyang kinamumugtakan sa Belamor Subdivision, dahil sa nakalihis na ansam na mga contingents sa Ibalong Festival Street Dance Competition. So, ipasa ko ng telepono sa mga pag-iribata sa inutan dahil ang tayaw na duman ang parada. Namasahin ka na? Tapos na ang responsibilidad. Nangyayari. Tapos na sanakan mga piktik-tik kita. Tapos naman ang responsibilidad ka. Maray ka, patapay nga alo na palaan. Roger. Sige. Yan tabi, Director Edwin, Karen Ala, DCGB News. Mapalos sabi, Karel Minrestanto, dumang kita sa may Quezon Avenue. Yaw naman si Angel. Angel, ano ang fight dyan? Yes, maray na pagkahapon direct gararay. Nasa ikatulong contingent na anyaw ligis sa kuyang lokasyon. Nag-enot na nag-agiling-lingan sa bago to tribo bangkero ngayon na naibaran na tanaman.
kusog na susaon kan lagatub dyan. Di kami pwede makadistansya ta, ano yan, yaon ka sa tungod mismo ka na nagpe-perform dyan. Opo, direct. Tapos ang pinagayon Nauranan, ayan. Pag-uruli nindo, magragnaw kamo. Ha? Tadi pisil na kung siri punon kamo, trangkasun kamo. Ha? Dalan sa nakaini. Iyo? Magpasiguro manggararay. Miyaras tanto si Jomar, may update man dyan sa may Pure Gold. Jomar, kamen. Salamat, correct. Una din sa tangod kung so colors. Ito ba yung sumidirakan na bandera? And nakasunod so mga streamer kanibalong. Then ang Genicom na mga pastonera. Pero dahil ako makareport ko na kayo nito, hiling mo to ini. Ano? Meron ako na una dahil ako ma-report ko na. Para mga bastonera. Para ka yan? Malang gagayon. Pagkaluklok ko na naman kaya. Ano, dahil man nagkadurumog yan? Pag-comment ka naman siya na rumugod, paturtakit mo sa nabaga. Intact pa nga sa mga makeup. Okay. Kung gusto sabihin na dahil man talaga siguro kanto kakusugan ka ko, dahil mo makasabi nakasirong lang sila. Natatarasan sa tao na sunod ko sa kang bumbo. Mga makusok ko na ini. Yung sana ang nag-aadit dito takot sa enos na subgrupo kan so mga bastonera na so mga kaya so wala pa na layer. Dam sana ini ang gamit ninda. Comment simple. Then ito din naman sa grupo kan mga bastonera medyo para din sa para dumasama ito na para lang kamunod. Pagkatapos kining tulo, nato tanaw po na kining sa bastonera na aning sa may Pure Gold nag-aagin. Nato tanaw po na ang tulo. Tulo?
so mga so mga estatwa Okay. ni Yung ni Bantong sa Kanibalto. Okay. So sindang tulo ang nakasunod digdi. Luway-luway, tinda, pigat tulak manin na tulong mga lalaki. So, tulong hero kan ibalong epic. Yan na yung nag-agi sa tangunta. Then, tanawon tayo itong nakasunod. Marapa, puro mga naka-ID pa na naglalakaw. So, mga ano pa, mga crew, siguro ini. So, nag-assist kang parada tabi direct. Dahil pa nato tanawali dito sa kanto, ano yung nag-kami dito sa intersection. So, kasi rin may pati kayo ng mga ibang spectators ang nagdadangadang nasa na ang iabot kang pagdiling may itong sumay halos pinto ang Victory Village. So sa gate, may nagdadangadang na ora pa. Rayo pa. Dahil pa, bakit pa, dahil pa kating nahilig na kami direct. Maubo so memory card ni Madam sa hindi ang halat dahil nag-video. Ay, nakalive ko sa Facebook, ma'am. Ayos medyo arayo pa. Dahil pa direct, dahil pa sa kasunod kayo ng tulong herwe kang ibalong. Pero may nagdadang muna kami si Hidro Lagatob. Ayun na. Inaragdangadang na. Iyon na yun sa contingent number 1 kayo. So, Tribo Bangkero. May may ano ba dyan? May nagdadarakan na placard na contingent number 1, Tribo. Numero 1, may numero 1. Parang pangaran, basta 1 lang. Numero lang. Barangay 1. Contingent number 1 lang. At yung pangaran. Habang naglalakaw, may exhibition pa. Kaya siguro, tama man lang siguro, na magpag-exhibition sila direkta. So, iba, huto pa duman sa may LCC, nag-exhibition. So, iba man na grupo ito? Takundo mo rin sa Sindakilakaw, baybayaan na nakito na. Iyo talaga. Kaya sige exhibition manigde, na-describe naman kasama ko na Angel ng mga itsura rin na mga gold and sulot na may orange, na lukso. And I don't know, dahil ko pa nairing kung pinakadakulin so pinakapayo pa sa nakang contingent ang aniyong digding dadangadang sa tangod pinili sa may Purpo, sa Embarcadero. Ayan. So, okay. Yan na yun. Tama na ko na alasing ko na balan. Palidig sa may Embarcadero. So, Purpo, Jower bien. Sige! Siguro mga kayaon na yan sa primerong grupo sa Dinagaan. Pag nakalaw sa Victory, oro-ara nina, masisiri, pag kurbada mo naman sa Kapuntukan Hill, tara na siya ng metro, pwede nang makaanto sa finish line. Ano? Poko mas o menos kayo June, pigilin ko mga bago magdiklom, baka intiro na magpakatapos. Mapaingalo kiniit na minutos, saro-saro naman ma-perform sa tinampo. Inda ko kung perang minutes, siguro mga, di ko sana sure, baka mga 10 minutos gayad or lampas man. At yaon dyan ang final judging. Mailing mo na dyan so gabos. Pati sa mga props ninda, magagamit na. Iyo. Kaya mababanggi yan sigurado. Siyam, tig-10 minuto sana. Pero na, 90 minutes. Parang oras yan. Sarong oras may kalibkib. Kato nga ni narumduman ko, nagtarapos yan, matanga na. At sa announcement of winners pa. Ayan, mauruli pa ini sa mga lugar ninda. Pinaka-aryo is Libon.
Tapos Pulangi, Ligaw, Magnito, o sa Sulima, digdi sa Legazpi yan. Pero kombinasyon man iyan ng mga grupong iyan, bako man siya naali sa sarong lugar. May mga kinuruasinda kung sa insayan na lugar. Uyan nga ng Oro Banwa, ining Oro Banwa, nag-rehearsal ini, duman sa mo. Iko kami covered court, duman sa ibabaw kang bulod. Kaya daw paghapon na, araw kayo ng oras, niya ako nakulunong kay mga aki, na maturo ka duman sa covered court me, duman sa barangay me. Nag-ensayo nga yan. Matangaan banggi, sige ang lagatob. Minsan nagkakaaragahan. Kiba nga ni dumanag yun nagkaraturog. Uyog-uyogon mo yan. Pero nga ako kamo katawo, mga kulang-kulang yan 200 katawo. Uyog-uyogon mo yan, 200 katawo. Ang pag-manihar mo niyan, dapat synchronize ang iro-iro. Yan, dapat synchronize ang pag-iro. Tanganing magayon pag-ilingon. Dakong sige ang sarabal-sabal ka ni ba. Kaya, gusto na sa naman so choreographer. So nagtuturo kung ano ang mga dapat gibuhon. Yan. Tayo ko, balay mo kung nagudya sige sa naan pasaway. Yan pero okay man. Okay man so pahit. Alas 5 na po ang oras digdi sa tuyang special coverage. Pahit siya na. Aram mo tanaw kung nasa inaan payo. It seems na baka nasirip na duman sa may cruise ship terminal. Pagkurbada duman, aranina sa Sawangan. Jimmy, go! Sa may Rotary Club? Dai pa pala nakabirik. Dai pa. Kami nasa inutan. Uni na kami sa may kapuntukan. Si pinakapuro pa siya nakamukan kapuntukan sa kurbada ba ko? Uni sa may mga kawan-kawanan kami. Iyo. Public safety. Mga 20 meters ang distansya sa maluayon. Oo. Pero nagkukusog na naman pati ang tagdukan tagite sa lugar na yun Oo. So sustinido man tinido director ang distansya kaya. Iyo. May protocol. Protocol? May protocol ang distansya. Dapat perimetros ang distansya sa kada saro. Ko naman na iapot ka sa bago kay Sir Octavio Rivero nagkataon na mabanti na. Basta may distansya ngayong pinagmamantiner. Pinag-estimate na mga alas 6 na kayo ni makakaabot naman sa may Ibalong Park. Suwarin? Payo. Alas 6? Supayo pa siya na? Oo. Nanang oras makaabot niyan so siyam? Alas 7? Alas 6. Di mga siyam na oras. Ano? Siyam na oras na ano? Gari ka nag-anag pa Manila. Di man gayo. Di man na... alas 7 kayo? Mga alas 7 yun. Pwedeng intiro magpakatapos na. Ma-perform pa siya dyan kung pererang minutos. Iyo. Siyam bagay yan. Mag-10 minutos na siya na. Ano po ito, nagkaskas kita? Nagkaskas na sa likod? Makaskas na digdi. Dahil nagkaya-digdi kuhan. Pero dito, naman nagkurukaskas na direktor. Ayo? Tadi naman kayo mga kaulangan dyan. Pero na? Free flow na dyan. Tapos, ayun ang tao, kaya sumagaw ng suinaragihan may, ibong-ibong kantinang po, matawon. Pero, tapos ito na naman sa inutan, ano ito, Legazpi, fire truck, fire department.
May tao, boy. Oh, ayo. Ayan. Pundo na naman nga ni, Director, Eritos, Aha. pundo-pundo. Uran, Napigalat ka pa, no? nga ni, Dapat unfacing, sustenido. uran, Nagura na naman. magkuman ni uran. Ano? Magkusog-kusog sa turutag ito. O, bata aran ni bagay sa dagatan na paros-paros dyan. Man, okay man. Oo. Abang yaong kita rin, nakaka-receive kita kay mga informasyonan, magkusugdan uran doon sa Kamalig, Nubatan area. O, habagat bagay. Doon man nagpapuon sa may sa Indoan na pasiring bigay sa sirangan. Oh, baliktad ba naman, mas kansalo? Iya bagan, si asalong siya na pasiring sa sulnupan. Mas kikipirang taon na numilagi, dahil nagbabago? Dahil nagpasiring sa buhay, aw sa bato. Ayun na, kasabay niya to si Boy. Jimmy na salita, di si Jimmy News. Mapalas tabi Jimmy Boy and Daboy. Alin dyan sa iyang area. Yan. Yugo-yugon mo yan. Sabi yung tapang yan ang merong contingent makantos dyan sa finish line 5:30. Sabi yung alas 5:06 na Yo. Yaon pa siya na sinda dyan sa anong ngaran kayo ni? Sa may Victory. Yan. Aloy pa. Nasa mga masurunod. Yo. Okay. Sige, ano tabi pahit na change power? O time break? Okay. Sige. Mabalik po kita pagkatapos na kani. Aparam na? Okay, sige. No problem, sige. Mabalos tabi. Yan siya nung pagkantabay. Pero diretso po. Sa tuyang coverage, special coverage digdi sa Ibalong Street Dance Presentation. Sa indung nadangog ang programang 3D sa GB. Antabayanan Giraray ang masunod na presentasyon kan programa digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,